Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum. Eski ena diverzans lor ler ki namaz Asar koumanse? Dapre sertin teolozien ki bien koni dan Moris, namaz Asar koumanse bien tar, setadir gagn drwa fer namaz Zohar ziska sa ler, ziska pli tar, ziska sa ler la. Me le problem, se ke ena dimoun, kan zot pe fer namaz Zohar dan sertin bann ler, dan lezot sertin masjid, namaz Asar inn fini fer. 4h15, 4h, 4h15, ki sharia dir lor la? Alor, wi, vreman, ena enn sertin bann sitiasion kot dimoun, li tann azan Asar pe done 4h mwin 15, e arive apre 1 er tan, namaz Asar done dan lot masjid, 5h30. Alor, kifer sa diverzans, sa diferans, enn donn azan Asar boner, enn donn azan Asar bien tar? Parski ena diverzans dopinion kan namaz Zohar termine e kan namaz Asar koumanse. Alor donk, lopinion de mazorite bann oulama, namaz Zohar li termine kan lonbraz enn obze li vinn mem longer avek obze la. Lonbraz enn obze li vinn mem longer avek obze la. Par exanp, si ou pran enn baton, so longer 50 santimet, ou pik li dan later, kan so lonbraz vinn longer 50 santimet, la namaz Zohar so ler inn termine, namaz Asar inn rantre. Sa se lopinion mazorite bann oulama. Par kont, lopinion ki pli popiler parmi bann Hanafi, se ke namaz Zohar so ler termine kan lonbraz la vinn de fwa longer obze la. Savedir, si ou pik enn baton lor later, li 50 santimet, namaz Zohar li termine kan longer lonbraz la li vinn 1 met. Savedir de fwa longer sa obze la. Lerla, apartir de la, namaz Asar rantre. Savedir diverzans ant sertin bann oulama. Savedir pou sertin, namaz Zohar fini rantre apre 50 santimet longer lonbraz la. Dapre sertin bann Hanafi modern, namaz Zohar li ankor so ler la, namaz Asar rantre apre ki li finn double so lonbraz. Alor sa se diverzans ant bann oulama. E li bon osi ki nou kone ke sa lopinion ki dir ki namaz Asar rant boner la, se lopinion tou le kat imam. Mem Imam Abu Hanifa. E se lopinion Imam Abu Hassan al-Shaybani, Abu Yusuf, lopinion Imam al-Tahawi, alor lopinion boukou. Me selman, se ke zot dir ke namaz Asar li rantre kan longer lonbraz li vinn enn sel, mem longer avek obze la. Savedir, kapav fer namaz Asar boner. Me ena enn lot version de Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, ki li, li dir ki non, namaz Asar li dernie ler, fodre lonbraz la li vinn de fwa sa obze la so longer. Alor, bazan lor kwa bann Hanafi modern finn servi de hadis, enn trouv dan Bukhari e enn lot trouv dan Abu Daoud, me li pa direk. Savedir, li fer par dediksion. Par exanp, mo donn enn lexanp, le hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha ishtadda al-har fa abridu bis-salat." Kan soley, kan saler pe for, alor fer salat kan saler bese. Alor donk, namaz Asar, soley, saler li for kan li boner, kan li bese, vedir kan li pre pou vinn, kan soley pre pou kouse. Alor, bazan lor la, bann Hanafi modern, se enn lopinion de Imam Abu Hanifa osi, ki zot dir ki bizin fer namaz Asar dan tar. Me bann oulama ki dir fer namaz Asar boner, zot hadis li pli explisit. Enn hadis ki kler, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn hadis ki raporte par Abu Daoud, vedir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam salla, vedir Jibril alayhi salam finn fer salat avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, hina sara dhillu kulli shay mithlahu. Kan lonbraz sa obze la finn vinn mem longer avek obze la. Li finn fer namaz Asar dan sa ler la. Alor donk, sa li inportan, setadir sa ki inportan, se ki ou konpran ki ena diverzans dopinion, me sa ki nou, nou pli krwar, se ke Asar li rantre pli boner. Asar, enn dimoun gagn drwa fer namaz Asar boner, vedir 4h mwin 15, kan azan pe done, li kapav fer Asar, me dimoun ki pe swiv, fer taklid bann oulama Hanafi, zot bizin atann, zot bizin demann zot mufti, lerla zot swiv sa ki bann mufti la pe dir, me selman dan hadis pe dir namaz Asar koumans boner, sakenn pran zot responsabilite. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Imam, resaman, ti ena enn gran sef relizie non mizilman ti vinn Moris, e dan sa bann moman la, mo trouv bann bandrol lor larout piblik ki ena bann non bann sponsor ki finn kontribie pou organiz sa evennman la. dan bann nom bann biznesmenn ki apartenir enn mizilman dan landrwa. Mo ti anvi kone ziska ki limit nou, an term de manze, bwar, ki enn dimoun li gagn drwa, vedir kontribie. Alor, frer e ser an Islam, Lislam ankouraz nou pou nou donn a manze, a bwar, mem ed finansie a bann mizilman e osi bann non-mizilman. Nou et rekonpanse. Mem si enn indou, enn kretien, enn zwif, pe inport kisannla, si ou donn li manze, bwar, ou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pena okenn diverzans lor la. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre ki fi kulli kabdin ratbin sadaqa. Donk, kan ou nouri enn dimoun, vedir enn ninport ki kreatir vivan, kan ou donn li manze, bwar, ou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me de lot kote, nou, Lislam, se enn din monoteis. Monoteis, ki vedir nou pa aksepte lidolatri. Nou pa aksepte priye idol. Nou pa krwar dan lidolatri e nou ador Allah inikman, vedir Allah, lor dunya li invizib, nou pa trouv li. Nou pa personifie Allah dan form stati, et cetera. E Lislam, li kondann tout form de lidolatri dan form stati oubien dan form dimoun mor, et cetera. Alor donk, nou napa gagn drwa kontribie dan enn kiksoz ki kontrer a Lislam. Pou set rezon, si enn dimoun, li pe anvi ed donn bann dimoun manze, li kapav donn ninport ki non-mizilman manze. Me selman kontribie dan bann seremoni reliziez ki laba ena lidolatri, enn mizilman pa gagn drwa kontribie dan sa form de kontribision. Li pa gagn drwa. Li form parti, kouma dir, li konsidere kom li pe kontribie dan enn kiksoz ki fos. Wa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan. Napa koopere dan pese e dan kiksoz ki amenn lennmite. Wa ta'awanu ala al-birri wat taqwa, koopere dan labienfezans e dan lapiete. Wa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan. Napa koopere dan sa ki ena pese e sa ki ena laenn. Donk, enn mizilman, li napa gagn drwa sponsor bann seremoni reliziez enn lot relizion. E sa, li kondanab. Me ankor enn fwa, nou atir latansion, sa pa anpes nou donn dimoun manze, a bwar dan bann sitiasion kot pena okenn relasion avek bann seremoni reliziez. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo res aletaz kot mo mama, me kan mo pale ek mo madam travay, li rant kot mwa, e kan mo fami oubien so bann kamarad vini, li amenn zot pou vizit lakaz. Mo pa dir li nanye akoz mo mama sa, si mo dir li, li pou pran li mal. Me mo trouve ki sa ki li pe fer pa bon. Ki ou dir lor la? Biensir, sa ki ou mama pe fer, li pe fer enn erer. Pa gagn drwa sa. Sa se enn privacy. Ou lakaz, se enn privacy. Me ki ou pou fer, parfwa ena bann vie dimoun, zot pa konpran. Sa ki ou, si ou kone li koumsa, alor swa ki, si ou ena enn papa, ou fer li koz ar li, oubien si ou kapav fer enn imam koz avek li, indirekteman, fer li konpran ki dan privacy, parfwa ou madam kapav vinn kit bann souvetman, bann kiksoz, bann linz intim, oubien bann kiksoz ki tre, tre anbarasan, inn kit sa dan lasam, ou pe amenn etranze, zom etranze, bann madam, parfwa enn dimoun ena leker, parfwa ena zalouzi. E pa neseser, li kapav ninport enn dimoun, li kapav enn dimoun pros, me selman, ou madam, enn kiksoz ki private sa. Alor, ou pa kapav fer li rantre dan lasam dormi, fer dimoun vizit lasam dormi, oubien sam, vedir saldebin, kot ena bann souvetman, et cetera. Sa li tre, tre, tre degoutan, tre, tre delika. Alor, bizin fer enn dimoun koz ek ou mama. Me selman, ziska tan ki ou pa kapav fer sa, ou bizin pran pasians. Parski tansion ou al dan rot pe al explik li, al pran sa mal, parski sirtou vie dimoun, zot ase konplike, zot difisil pou konpran. Savedir, swa ki ou fer enn imam fer enn kozri, oubien enn dimoun vini, vinn fer enn explikasion dan lakaz, anmemtan profit lokazion pou explik sa, swa ki si ou ena enn frer ki kapav koz ek ou mama, enn gran frer, oubien ou papa kapav koz ek ou mama, tan mie. Lerla, li ti pou meyer. Me selman, ou bizin pran prekosion parski sa, li enn sitiasion tre sansib. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, eski li halal pou travay dan MRA? De lapar de nou frer Nijad Juman. MRA, Mauritius Revenue Authority. Alor, sa tax la, dapre Lislam, li ilegal. Nou pe viv dan enn pei ki pa mizilman, alor nou pe bizin aksepte inpozision de sa tax. E malerezman, dan mem bann pei mizilman osi, vedir zot inpoz sa bann tax la. E sa, li kondanab dan Lislam. Dan Lislam, ena zakat. Alor, donk, pe inpoz tax lor nou, e se enn kiksoz ki inzis. Alor, parfwa ou travay gro som larzan, ou pey mem sif, dimoun mizer pey mem sif pou bann servis ki parfwa ena, ou pa zer sa bann servis la, ou pa benefisie sa bann servis. Alor donk, pe pran depi ou larzan, tan ki ou gagn gro, pe pran plis. Alor ki servis la, li parey. Enn dimoun ki travay pou 10 000 roupi pe pran enn som larzan avek li, e enn dimoun ki travay par 1 milion roupi par mwa pe pran enn gro sif ar li. Me selman, servis la, li retourn parey. Ena enn gro inzistis ladan. Alor donk, reveni dan sa form ki bann kafir finn invante la, li totalman inzis e li ilegal dan Lislam. Alor, eski enn mizilman li gagn drwa travay dan MRA, vedir pou zer sa reveni ilegal ki pe pran inzis depi mizilman? Non, vedir nou bizin evit sa travay la. Alor donk, bann frer e bann ser mizilman, mizilmann ki travay laba, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot, vedir trouv enn alternatif meyer, ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir trouv enn solision pou zot, me personelman, mo trouve ke travay dan Mauritius Revenue Authority pou enn mizilman, li pa apropriye, li pa apropriye. Allahu a'lam, se ne ke mo lopinion, me personelman, mo trouve, parski se enn striktir ki baz lor enn kiksoz ki ilegal, ki inzis dan Lislam. Alor donk, travay ladan, se koper dan enn kiksoz ki anti-islamik. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam Sahab, ki konsey ki ou kapav donn bann madam ki pa pran zot lekor kont pou zot misie, de lapar de Ombre Arana? E sa, se enn gro problem kiltirel. Kiltirel. Parski ou pa pou trouv sa dan sertenn bann kiltir. Ou trouv sertenn bann kiltir, bann madam, zot pran zot lekor kont, zot pran zot lasante kont. Sa, li vinn dan nou kiltir, sa. Savedir, nou bann granparan finn deles zot mem, finn deles zot bann madam. Bann zom finn deles zot bann madam, zot finn pran zot bann madam kom bann servant dan lakaz. Madam la inn al krwar li servant e li finn viv kom enn servant dan lakaz. E linn transpoz, linn transmet sa valer servant la avek so bann zanfan, e ensi de swit, vedir sa inn kontigne dan sa ligne. Alor, nou bann madam an zeneral, vedir dan lakaz, zot gagn tre servant. Alor, kan ou trouv zot depas latrantenn, ou trouv zot gagn tre enn servant. Kan ou trouv zot pena okenn bote, zot deforme dan zot lekor, zot rezonnman osi fini vinn vie laz 30 an. Kan ou trouv zot, ou pa trouv zot 30 an, ou trouv zot 50 an. Eski Allah ki lafot? Non. Kisannla lafot? Se zot mem. Okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala finn ankouraz dimoun pou pran zot lekor kont. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, de faver ki enn dimoun kan li perdi li, ki li pou konn so valer. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, de faver ki boukou dimoun souzestime, as-sihhatu wal faragh, lasante e letan lib. Alor, boukou bann madam, zot negliz zot lekor, par krwar ki sa li pa form parti dan Lislam. Okontrer, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah li zoli, li kontan kan dimoun fer zoli. Enn dimoun li bizin pran so lekor kont parski enn amanat sa. Lekor se enn amanat. Nou bizin protez sa lekor kont bann maladi. Nou bizin touzour fer nou bo e fer nou bel. Alor bon, donk, se enn sanzman de mantalite ki inportan. Se enn sanzman de mantalite e ki enn madam li bizin konpran ki li bizin sanz so mantalite. Parfwa bann madam pa realize. Boukou bann zom mousalman, zot ena bann komeraz andeor. Nou pa pe zistifie sa bann erer la. Nou pa pe zistifie sa bann erer la, me parfwa arive ki lakoz de sa kiksoz la. An parti, kan li rant dan lakaz, li pa trouv enn madam marye, li trouv enn vie bolfam pe asize kot li. Vedir, enn zom, li ena 40 an, li rant dan so lakaz, so madam ena 39 an, 38 an. Me kan li rantre, li trouv enn vie bolfam, 55 an, pe asize. Me dan so travay, ena bann madam, 39 an, ki gagn tre 25 an. Alor, nou imin, nou. Alor, sa, li kapav zwe enn rol negatif, li fer enn lefe negatif dan nou menaz. Alor, bann madam bizin konsian. Vedir, nou bizin sanz sa mantalite, pran nou lekor kont, nou ena roza, nou ena lexersis ki permisib, nou bizin gard nou lekor kont, non pa selman pou nou misie, enn madam pou so misie, e vis versa, enn misie osi, li bizin gard so lekor an form pou so madam, e kone osi ke fizikman, tan ki nou an form, vedir nou prodiktivite dan enn fason parle, nou fitness dan nou lavi intim, li pou plis. Tan ki nou an form fizikman, nou lavi intim, li pou pli meyer. Tan ki nou pa an form fizikman, nou lavi intim, li pou monotonn, li pou routinn e li pou afebli. Ki li swa pou misie, ki li swa pou madam. Alor donk, bizin pran sa kont, bann madam, fer zot zefor e ensi ki bann misie, retourn dan le vre sans e pa fer neglizans de zot lekor. Kestion swivan. Salam aleykoum. Si ena bann dua depi Koran, si gagn drwa, vedir lir Koran dan kabaristan. Lopinion pli otantik, pa gagn drwa lir Koran dan kabaristan, se enn inovasion. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki dan Bukhari, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'alu fi buyutikum min salatikum." Fer zot namaz enn parti dan zot lakaz. "Wa la tattakhidhuha quburan", napa fer zot lakaz vinn enn simitier. Alor, dan salat, ena tilawatul Quran. Donk, nou pa fer tilawatul Quran bazan lor la dan kabaristan. Kestion swivan. Salam aleykoum. Dan boukou bann tradiksion, bann dwa, mo trouve ki nou adres Allah avek toi, olie par ou. Bien ke an arab, nou dir anta, ek servi pou twa oubien ou. Eski li enn form de mank respe anver Allah pou nou dir li toi, oubien kan ena opsion ou, oubien li pli inb e li pli respectful kan nou servi dan kontex kreol? Jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Fatima. Li depann dan ou leker. Parfwa, twa, li pli rapros ou avek Allah. E parfwa, ou, pou sertin dimoun, li pli rapros li avek Allah. Li depann dimoun. Zame Allah subhanahu wa ta'ala finn met kondision pou nou dir li twa oubien pou nou dir li ou. Dan langaz arab, ena anta, ena antum. Antum vedir vous, anta vedir toi. Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan hadis, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allahumma anta as-salam. C'est toi. Alor donk, mem dan sertin langaz, li pa enn sign de mank de respe si nou dir enn dimoun toi. Alor donk, li depann dimoun la. Parfwa, pou sertin dimoun, ou, li pli apropriye, li pli resanti li konfortab avek le pronom de ou, ena li pli trouv li, pli rapros li avek le pronom servi toi. Alor li open, pena nanye de move dan le de. Kestion swivant. Salam aleykoum, mwa, mo'nn marye sivil, gagn 18 an de sela, mo pa ti kone ki bizin pa sanz sirnom papa. Me mo fini fer li, mo'nn pran sirnom mo misie. Ki ou konsey mwa? De lapar de Naz Ali. Ou kapav get enn avoka, vedir ou konseye, ou konsey ou, ou kapav, vedir, inbox mwa, mo kapav donn ou nimero enn avoka, e li kapav fer le neseser si ou anvi remet nom ou fami. Remet nom fami, vedir, ou nom fami kote ou papa, alor enn avoka kapav ed ou lor la, inshallah. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, eski kan enn dimoun li roza, li gagn drwa servi inhaler pou bann maladi asmatik? De lapar de nou frer Ridwan Hasnou. Ena trwa form de inhaler, ena enn ki apel li gaz, pirman gaz, ena enn li pirman oksizenn, ena enn li gaz, me selman akonpagne de bann partikil nano, nanopartikil, vedir lapoud. Alor, sa de premie la, li pa kas roza, trwaziem la, li kas roza, dapre lopinion pli otantik de bann oulama. Si ou pe gagn toufe, ou met oksizenn pandan ki ou roza, ou roza pa kase. Si ou respir selman gaz, ou roza pa kase. Me si sa bann inhaler, bann dimoun ki asmatik, li ponp sa dan so labous, si ladan ena bann sibstans, vedir bann ti lapoud, ena bann sodiom ladan, sa li kas roza dapre lopinion pli otantik. Kestion swivant. Salam aleykoum, dan enn koler, mo misie ti dir mwa zame li pou gagn relasion avek mwa. Lelandime, li dir mwa pa pran kont. Mo pa ti kone ki inn mansionn sa ki dan Koran. Nou fini re-intim apre sa. Ki nou bizin fer? Eski enn pese sa? Normalman, nou apel sa, dan langaz arab, apel sa ila. Ila vedir, walladhina yu'luna, vedir, min nisaihim, tarabbusu arba'ati ashhur. Exist dan Koran, ki enn dimoun kapav par pinision, par koreksion, li koriz so madam pou enn fot grav, li dir, mo pa pou gagn relasion ar twa pou tan, tan zour. Le maximum, se 4 mwa. Li gagn drwa legalman. Pou enn fot ase grav, 4 mwa. Me li pa sipoze fer ila, fer enn serman pou pa gagn relasion ek so madam plis ki 4 mwa. Si inn arive, li finn dir, mo pa pou gagn relasion avek twa, enn misie dir so madam, mo pa pou gagn relasion avek twa pou 1 an. Oubien, zame mo pou gagn relasion avek twa. Lerla, o bout de 4 mwa, li bizin kas so serman. Li bizin kas so serman. Si li dir, non, mo pa pou kas mo serman, alor la, li bizin divors madam la. Madam la bizin al lakour fer kas sa maryaz. Me si o bout de 4 mwa, nou bizin invit li pou kas so serman. Kan li kas so serman, la li fer kafaratu serman. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin, li bizin nouri 10 miskin. Dan ka ou misie la, li bizin nouri 10 miskin, aw kiswatuhum, oubien li abiy 10 miskin, aw tahriru raqaba, oubien li liber enn esklav ki pena zordi. Faman lam yajid, fa siyamu thalathati ayyam, si li pena larzan pou pey pou nouri 10 miskin, oubien si li pena mwayin pou kapav vetir 10 miskin, li gard 3 zour roza. Savedir ou misie, li ena opsion. Pardon, nimero 1, nouri 10 miskin oubien vetir 10 miskin. Si li pena lemwayin, lerla li gard 3 zour roza. Vwala, vedir, konsernan sa erer ki li finn fer la. Kestion swivant, assalamu alaikum wa rahmatullah. E mo trouve ki dan enn de mwa, Dawah Office pa pe met enn nouvel lalinn. Ki'nn arive? De lapar de Tamim Mansouri. Alor sa, se enn gro problem ki nou pe fer fas, parski lobzektif moon sighting, se ke vinn konplemant Juma Mosque. Nou pa a zame finn met an dout, vedir, moon sighting de Juma Mosque. Okontrer, pandan dezane, nou finn baz nou ibadat lor Jummah Mosque. Sof ke, akoz ki parfwa arive, boukou bann dimoun met an dout, tann dir inn trouv lalinn, me zame kone kisannla finn trouv lalinn. E parfwa arive, nou deza, vedir, fer bann lexperyans, kot la, bann plas kot Jummah Mosque finn dir linn trouv lalinn, nou finn filme, zame nou trouv lalinn. Me la osi, nou pa pe met an dout, vedir, kapav sa de, trwa dimoun ki nou avoye la, kapav zot ti pe dormi dan sa moman la, ou kapav zot pa'nn trouve osi, me finn trouv lalinn. Alor, nou ti la pou konplemant Jummah Mosque. Nou ti pe atann ki bann Masjid Tawhid donn nou enn koudme. Me malerezman, ziska prezan, personn pa montre lintere, bann Tawhid pa montre lintere dan get lalinn. Me nou pe kontign fer nou zefor, alhamdulillah, e inshallah, apre le konfinnman, nou pou ena enn rankont, nou pou demann enn rankont avek nou frer Nisar Ramtoola, vedir Amir Jummah Mosque, prezidan Jummah Mosque, pou gete kouma nou kapav aport nou kontribision. Parski lotorite ki an plas, se Jummah Mosque, san ki, vedir, se pa enn lotorite legal, se ke mizilman toultan inn aksepte, vedir, moon sighting Jummah Mosque. Nou ti anvi ed dan enn fason pou konplemant Jummah Mosque. Nou pou gete kouma nou kapav, pou pa kre polemik, pou pa kre problem, kouma nou kapav, vedir, partisip dan sa gran travay. Anmemtan, nou donn lasirans sertin bann dimoun ki ase septik konsernan sertin bann moon sighting, bann mesaz de Jummah Mosque, nou kapav, vedir, aport nou kontribision, inshallah. Alor, donk sa, nou pou, inshallah, nou pou anvway frer Nisar Ramtoola, inshallah, ki Allah gid li, ki Allah ed li e ki Allah, vedir, fasilit li, inshallah, apre Ramadan, nou pou reklam enn rankont e nou get enn kout kouma nou kapav, avek zot, inshallah, partisip dan sa gran travay, inshallah. E kestion swivant. Sheikh, mo ena enn tipti tifi, enn tifi, depi tipti, li pa fer okenn louvraz, mem so lili, li pa kapav fer. E kan mo dir li, pou vinn montre li kouma kwi manze, fer louvraz, touletan li maltret mwa. Li dir mwa bann betiz. Eski enn tifi kapav azir koumsa ek so mama? Alor, ou tifi pe fer enn kiksoz grav, li merit pinision avek Allah e li kapav pa rant dan Jannat zis akoz sa, zis akoz sa. La yadkhulul jannata aq, li pa pou rant dan paradi, selwi ki dezobeir so mama, so papa. Wa la taqul lahuma uff, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, mem enn uff ou pa dir enn mama, si li pe dir ou betiz, li enn move dimoun, li enn move zanfan, me selman ki Allah pardonn li, ki Allah gid li. Nou fer dwa ki Allah gid sa zanfan la, ki Allah pardonn li. Alor donk, ou bizin pran pasians, kouma inn ariv sa? Petet ou an tor, ou an premie ou mem, ou finn toler ou zanfan pou pran lotorite dan so lame, pou mank ou respe. Petet ou'nn mal amenn li. Alor, de tout fason, sa ki nou fer, nou tourn paz, sa ki'nn arive, inn fini arive. Alor la, bizin rapel sa tifi la alord ki li bizin konn koze, e osi ou bizin pran ou responsabilite antan ki enn mama, ou fer dwa ki Allah gid ou zanfan. Inshallah, si ou enn papa, ou enn misie, fer ou misie koz ar li, si ou enn gran frer, fer ou frer koz ar li, ki kapav ramenn sa zanfan la alord, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.